Nkauj Zaj los mus yuav Tub Npis. Noj qab nyob zoo nawb kuv ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom me kwv tsoom me tij, los mus rau ib tsoom nkauj muam pog yawg, tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Yog li ntawd ua ntej ntawm no kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yeej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los yog muaj lub dag zog khov kho. Yog li ntawd hnub no kuj tsis ua dab tsi thiab, kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg uas tshwm sim tau los tu tu siab kawg nkaus li, yuav muab los tham rau peb mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom mloog los yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej yuav qee nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab koom mloog txoj me dab neeg no thaum pib kom mus txog thaum xaus, seb nws yuav txaus tu siab npaum li cas. Yog li ntawd txoj no nws kuj tshwm sim los tsis tau ntev pes tsawg no thiab, xws li nyob rau xyoo 1990 ntawd, ces txawm nyob rau sab Xeev Khuam lub zos Naj Peeb no, txawm muaj ib nkawm niam txiv, nkawd sib yuav los tau plaub tsib lub xyoos, nkawd yeej yug tsis tau ib leeg tub li. Nyob li rau ntawm nkawd ces nkawd tsuas muaj peb leeg me ntxhais xwb. Yog li ntawd nkawd kuj ua neeb ua yaig los yog nrhiav nrhiav tshuaj kawg nkaus li, ces nkawd txawm muaj tau ib tug me tub muab tis lub npe hu ua Tub Npis no. Nkawd tsuas muaj tib leeg tub xwb ces nkawd yeej hlub hlub kawg nkaus li. Nyob li lub sij hawm thaum Tub Npis nws tseem me, ces nkawd nim hlub hlub plhws ntshis tsis pub ib tug kab ib tug ntsaum toj. Leej niam los txais nkaus los niam tias, Ntuj, kuv tus me tub os, cas ib hnub niam loj zuj zus dawb zuj zus tuaj es ces ntxim hlub ua luaj li os. Ho leej me txiv los txais nkaus los niam nwj hnia kiag es niam hais tias, Ntuj, kuv tus me ntxawg, ua cas ob hnub no nws loj zuj zus es twb yuav txawj hais lus loj tsuag tsuag, es nws yuav ua nws txiv luag mus liaj mus teb, mus tua nas tua noog os mog. Leej me txiv los niam hais nqeeb lawm li ntawd. Leej niam noj ib los los niam txhais ib los, leej txiv noj ib los los niam nti ib los, ua kab ua noog cawm nkawd tus me Tub Npis. Txog ntua lub sij hawm uas Tub Npis nws loj hlob muaj li 16 xyoo ntau ntawd, Tub Npis ntshaw dab tsi los nkawd yeej nrhiav kom tau rau Tub Npis li. Txawm nkawd tsis muaj los nkawd yeej mus qiv mus txais es los mus yuav los yog mus nrhiav kom tau yam khoom uas Tub Npis ntshaw los yog xav tau kom tau rau Tub Npis xwb xwb li. Yog li ntawd nkawd ib txwm hlub hlub Tub Npis tshaj plaws li, thiab nkawd txoj me kev cia siab nkawd muab sau tso tag nrho rau Tub Npis tib leeg nkaus xwb. Thiab Tub Npis los kuj yog nkawd ib leeg tub uas mloog mloog lus tshaj plaws li thiab. Tub Npis loj hlob tuaj es niam loj siab ntshua dawb mos nyoos, tib tug zoo nraug ntxiag. Yog li ntawd kuj ua rau nkawd haj yam muaj txoj kev cia siab loj los yog haj yam zoo siab tuaj xwb. Thiab tsis tas li ntawd los Tub Npis nws kuj txawj txawj hlub nws niam thiab nws txiv nkawd kawg nkaus li thiab. Nws niam ua yam hauj lwm dab tsi los nws niam hais tias, Niam, muab kuv pab koj. Ho nws txiv ua dab tsi los nws niam nkaus los ua tias, Txiv, cia kuv pab koj. Es Tub Npis yeej hlub hlub nkawd tshaj plaws li. Tub Npis los yeej nco nco nws niam nws txiv. Ho yog Tub Npis ncaim mus qhov twg lawm los nws niam thiab nws txiv yeej nco Tub Npis tshaj plaws li thiab. Yog li ntawd lawv peb niam txiv tub ntawd lawv yeej sib sib hlub thiab sib sib nco tshaj plaws li. Yog li ntawd ces txawm nyob nyob muaj ib hnub, Tub Npis muaj ob tug phooj ywg los mus kawm ntawv pem Mees Khun los txog tsev. Ces nyob rau li hmo ntawd Tub Npis kuj muaj ob tug phooj ywg uas koom ib lub zos nyob ua ke rau hauv Naj Peeb hov. Txawm tuaj txog rau ntawm Tub Npis lawm ces txawm hais rau Tub Npis hais tias, Eb Tub Npis, hmo no koj puas khoom los yog koj puas muaj sij hawm es peb kuj sib caum mus khwb ntses los yog mus ntaus ntses raws dej nqis hav no rau pem nrad seb peb mus kawm kawm ntawv tau ib lub as thiv no es kuj nqhis nqhis nqaij ntses kawg nkaus li. Es yog koj khoom thiab no ces peb txawm sib caum ua ke mus ntaus ntses pem nrad ib pliag mam li los. Txawm hais li ntawd ces Tub Npis txawm hais tias, Au, kuv los kuj tsis ua dab tsi thiab hmo no na, thiab tau ntev ntev no lawm kuj nqhis nqhis nqaij ntses kawg li thiab. Yog neb twb npa tau tuaj tag lawm ces mus ces mus xwb es. Yog li ntawd ces lawv peb tug ntawd txawm npaj zoj zeeg, nyias khaws nyias lub pob tawb mos, cov niag pob tawb rau rau ntses ntawd, siav tsuag tsuag rau ntawm duav, ho niam nqa ib leeg ib lub vas, ho hnav ib leeg ib lub ris xob nqis rau nram hav dej lawm. Yog li ntawd lawv lub zos Naj Peeb ntawd mas nqis ntawm lawv lub zos ntawd rau hauv tus dej hauv mas kuj yog ib qho ze ze xwb thiab. Ces lawv txawm mus txog ntua rau hauv tus dej hauv ces lawv txawm ntaus ntses cuam vas plig plig plog plog, ntaus ntses ib nyuag pliag. Ces Tub Npis tus phooj ywg txawm hais rau Tub Npis tias, Tub Npis, peb ntaus ntaus ntses tas tsam no los zoo li tsis tshua mag li thiab. Tej nyob ze ze tej qab zos hauv zog no ces lawv yeej ntaus ntaus es tsis tshua muaj ntses lawm. Yog li ntawd hmo no peb txawm ntaus ua ke mus pem nram qab deg pem nrad. Txawm li ntawd ces Tub Npis txawm tias, Ua li los ua li xwb es, rau qhov tej ze ze tej qab zej hauv zos no ces tej niam txiv pej xeem lawv ib txwm muab noj noj ua tshais ua hmo, ces nws kuj tsis tshua muaj ntses lawm, ntaus los kuj tsis tshua mag lawm. Ces peb twb peb leeg lawm ces peb maj mam ntaus nqis hav no rau pem nrad, seb puas lab ib leeg ob peb tug, tag kis peb thiaj tau noj mov liaj mus teb. Lawv peb leeg txawm sib tham haum li ntawd, ces lawv txawm ntaus ntses nqis hav ntaus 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 ntses. Lub sij hawm ntawd lawv ntaus ntses ntawd mas lawv ntaus ntses hmo ntuj xwb yom, ces lawv ntaus ntses mus thaj tsam li ntawm 12 moos li ntawd ib tag hmo ntawd los, ces lawv ntaus ntses mus txog ntua pem nram ib lub pas dej. Nyob rau puag nrad mas kuj yog qho deb tsawv lawm thiab na. Ces txawm muaj ib lub pas dej loj loj thiab tus dej ntawd ib nyuag lem zog ces mus ntaus yim zog rau ib qho nyuag qab zeb, ua ib lub pas dej loj loj thiab tob tob kawg nkaus li. Thiab nyob rau ob sab ntawd mas ua ib co pob zeb uas tiaj tiaj thiab zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li ntawd lawv peb leeg ntaus ntses mus txog rau lub pas dej ntawd, ces lawv kuj sab thiab nws kuj lig kawg nkaus li lawm. Ces Tub Npis tus phooj ywg lawv kuj hais tias, Eb Tub Npis, peb tau tuaj tau ntev ntev no thiab no no lawm thiab ces, thiab tsis tas li los kuj lig lig thiab peb kuj lab ib leeg qho lawm thiab ces peb rauv taws ntawm no es so me ntsis kom txhiab kom qhuav me ntsis thiab ua ntsug no heev es peb tsis tau noj hmo thiab ces peb muab ob peb tug me ntses no coj mus ua noj tsuag tsuag es peb rov qab mus tsev, twb lig lig lawm. Txawm li ntawd ces Tub Npis txawm tias, Ua li los mas, peb los kuj tuaj ntev ntev no thiab tsaus tsaus dej ib nyuag pliag ntev ntev no lawm thiab ces nws no no lawm thiab ces peb rau tawm muab peb tus ntses no ua noj tsuag tsuag thiab nte taws me ntsis kom txhob no no heev es peb rov qab mus tsev. Lawv txawm sib tham haum li ntawd thiab ces lawv txawm tawm rau tim lub niag ntug pas dej loj loj sab tid ces ua cov nyuag pob zeb tiaj tiaj thiab kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Lawv txawm tawm mus rau tid ces txawm lob tsuag tsuag tej nyuag ntug dej ntawd, txawm taum ob peb nyuag yuav taws, ces txawm muab sib ntsaub tsuag tsuag, zes tsuag tsuag tshuab tsuag tsuag, cov nyuag taws ntawd cig plaws. Ces lawv txawm muab ob tug me nyuag ntses ntawd coj los mus tsaug tsuag tsuag, coj mus pov rhees rau nyuag lauj kaub, txawm ua noj no. Yog li ntawd lub nyuag lauj kaub ntses ntawd nyuam qhuav npau zog kab tis ntses yuav siav lawm thiab lauj. Tub Npis niag phooj ywg txawm hais rau Tub Npis, Tub Npis nyob puab sab nram lub niag pas dej na ces Tub Npis niag phooj ywg txawm cev loo peb rab nyuag diav, txawm tias, Tub Npis, muab peb rab diav no es coj mus yaug nram ntug dej ko los rau peb noj mov. Hais li ntawd ces Tub Npis txawm nkaum hlo peb rab nyuag diav ntawd ncaj nraim rau nram tus nyuag ntug dej ntawd, muab peb rab nyuag diav ntawd tsaug tsuag tsuag nram dej ntawd na, txawm hnov dhia ploov no tom Tub Npis ib sab. Ces Tub Npis txawm tsa hlo Tub Npis lub niag teeb tsom kiag rau mus na, ua cas pom ib tug ntses luaj nkaus ib xib no. Tiam sis tus ntses ntawd yog ib tug ntses uas txawv txawv tshaj plaws li. Tub Npis lawv yeej ib txwm nyob nyob, lawv yeej ntaus ntaus ntses raws tus dej ntawd tiam sis tsis tau tuaj txog nram tus lub pas dej ntawd xwb, yeej tsis tau pom ib tug ntses thooj li tus ntawd. Tiam sis tus ntses ntawd kuj yog ib tug ntses uas muaj cov nplai ci ci, liab liab ntsuab ntsuab, ho cov nplai nws mus nquam dej ntawd mas yog ib tug nplai uas liab liab ci ci tas zog li, zoo zoo nkauj li. Tus ntses ntawd cia li tuaj pw kiag rau ntawm qhov dej ntiab ntiab, ces cia li pw nqos nqos dej nqos nqos dej ntawd xwb. Ces Tub Npis txawm muab peb rab nyuag diav ntawd tso plhuav tseg, ces Tub Npis txawm sawv tsees. Tus nyuag ntses ntawd nyob nrug Tub Npis li ntawm ob nyuag daj ntawd thiab ntag lauj. Ces Tub Npis txawm ncaj nraim mus txog ntua tus nyuag ntses ntawd. Tub Npis txawm muab lub niag teeb khuam kiag rau saum taub hau ces txawm tso kiag ob sab nyuag tes mus tib tsuab no los mas, txawm mus tib mos tus nyuag ntses ntawd na. Tus nyuag ntses ntawd cia li ua los dej plib ploog plib ploog plib ploog rau tom qhov nyuag tob tob lawm. Ces Tub Npis tib tsuab na tib chwv xwb tseem ntes tsis tau tus ntses ntawd thiab. Tus ntses rov qab ua los dej yuj si rau tim qhov tob tob qhov dej kiv kiv rau tid lawm. Ces Tub Npis txawm rov qab nkaum hlo peb rab nyuag diav ntawd tig loo rov qab los rau pem Tub Npis ob tug nyuag phooj ywg no. Ces lawv txawm noj hmo, noj hmo tsuag tsuag tag, ces txawm txhiab tes txhiab taw tsuag tsuag qhuav zog tsis tshua no heev lawm ces lawv txawm hnav khaub ncaws tsuag tsuag, ces lawv txawm rov qab los tsev li ntawd lawm. Li ntawd lawv los tsev nyob rau hnub ntawd ib hnub Tub Npis kuj mus ua teb, ib hnub kuj sab sab kawg nkaus li. Los txog ntua ces Tub Npis txawm da dej tsuag tsuag los txog, ces Tub Npis ob tug muam twb ua tau hmo siav tag, ces Tub Npis lawv txawm noj hmo tsuag tsuag tiav tag nrho. Ces mus ua teb ib hnub los sab sab kawg nkaus ces Tub Npis txawm mus pw lawm. Yog tias Tub Npis pw pw, ces Tub Npis txawm ua npau suav hais tias Tub Npis txawm rov qab mus ntaus ntses txog puag nram lub pas dej uas hnub Tub Npis lawv mus ntaus ntses es lawv mus noj hmo puag nrad no. Tub Npis txawm npau suav hais tias Tub Npis mus zaum nug nug ntses puag nrad. Tub Npis txawm nug nug ntses twb tsis nco qab ntsia dab tsi li, ntsia ntsoov Tub Npis tus npe xwb. Ua cas ntses tseem tom ceev ceev Tub Npis tus npe. Tub Npis txawm tib chua los txog nram no na ua cas tsis mag li. Ces Tub Npis txawm tib laim muag rau pem lub nyuag hau pas dej pem no na ha. ua cas txawm pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj, hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb, hnav daim tiab kaum poom dawb dawb, ho plaub hau ntxhee yees, yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj tshaj plaws li. Tiam sis lub sij hawm ntawd Tub Npis nws kuj tseem muaj hnub nyoog li ntawm 16 xyoo ntau yuav mus rau 17 ntawd xwb. Ces Tub Npis kuj yog ib tug tub hluas uas tseem txaj txaj muag, tseem tsis tshua tau muaj lub peev xwm yuav kam mus hais ib lo lus los yog mus tham ib tug hluas nkauj zoo li ntawd. Thiab tsis tas li ntawd los tus hluas nkauj ntawd yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj tag kev li. Ces Tub Npis txawm tias, Yus zoo no xwb, kav liam txhob mus hais lus rau lawv, tsam txaj muag xwb. Tub Npis lub siab Tub Npis xav li ntawd. Ces Tub Npis nyob nyob nws nus ntses ntawd, ua cas tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau Tub Npis tias, Leej nus, koj tuaj nus ntses ib leeg xwb los? Txawm nug Tub Npis li ntawd, ces Tub Npis kuj tias, Aw, yog mas, hnub no kuv cov phooj ywg lawv mus teb tag lawm, lawv tsis khoom, kuv laj laj nyob kuv thiaj li tuaj nus ntses ib leeg li no xwb. Txawm teb li ntawd rau tus hluas nkauj ntawd. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm tias, Yog koj tuaj ib leeg xwb ces koj puas kam kuv los nrog koj zaum ntawm ko nus ntses ua ke os? Ces Tub Npis xav xav, Tub Npis kuj tias, ncaws ncaws hau thiab kuj tias, Tau mas, tiam sis kuv tuaj nus ntses ib leeg xwb es kuv nqa ib tug npev xwb os, tsis muaj npev rau koj nus ne. Tub Npis txawm hais li ntawd rau tus hluas nkauj ntawd, ces Tub Npis tus npev txawm rov qab tom ceev ceev, Tub Npis txawm rov qab tig hlo mus ntsia Tub Npis tus npev lawm. Tub Npis twb tsis nco qab ntsia nws lawm, ua cas nws txawm sis hais tias, Kuv tuaj kuv twb nqa ib tug thiab os, ces kuv mam nus kuv tus no xwb. Txawm li ntawd ces Tub Npis tig los ntsia na ua cas nws twb muaj ib tug npev tuav rawv ntawm tes lawm. Yog li ntawd Tub Npis kuj tias, Os, koj tuaj nus ntses thiab los? Hais li ntawd. Yog li ntawd ces nws kuj txawm sawv tsees pem lub nyuag hauv pas dej pem, taug kev duj duam los mus nrog Tub Npis zaum ua ke tom no nus ntses. Ces nws txawm hais rau Tub Npis hais tias, Leej nus, koj tuaj nus ntses no, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob rau qhov twg? Txawm nug Tub Npis li ntawd, ces Tub Npis kuj hais tias, Kuv lub hu Tub Npis no, peb nyob puag pem lub zos pem toj pem tuaj na. Es ua li koj ne, koj ho hu li cas thiab koj nyob qhov twg? Cas zoo li kuv tsis tau pom koj dua li? Ces tus hluas nkauj ntawd kuj hais tias, Kuv lub npe hu ua Paj no, peb nyob tsis deb ntawm no thiab. Txawm hais li ntawd xwb ces Tub Npis kuj tsis nug ntxiv lawm thiab. Yog li ntawd nkawd kuj sib sib tham los tso tseg li ntawd, ces Tub Npis txawm hnov dheev los yog ras dheev rov qab los lawm. Ces txij kiag li ntawd los Tub Npis txawm pib ua npau suav pom tus hluas nkauj ntawd los tas li lawm, tiam sis nws kuj tsis pom heev heev pes tsawg. Xws li ib lub hlis no Tub Npis nws kuj ua npau suav pom ib lwm, tiam sis nkawd kuj tsis tau tham txog dab tsi thiab, kuj mus sib ntsib puag nram tej ntug dej kuj sib sib noog tag, ces kuj rov los tsev lawm xwb. Tiam sis dhau plaws li ntawd los rau ib lub xyoos tom qab txwm nkaus, Tub Npis nws muaj hnub nyoog li ntawm 18 xyoo ntau ntawd, nto nto tub hluas lawm. Tub Npis yog ib tug neeg uas zoo zoo nraug tag kev li. Ces Tub Npis txawm rov qab pib ua npau suav pom tus hluas nkauj ntawd heev heev tuaj. Ces nkawd txawm tham txog kev nkauj kev nraug, nkawd kuj sib nyiam, nkawd kuj tau sib hlub nyob hauv tus nruab dab ntub npau suav. Nkawd txoj kev hlub yeej zoo zoo kawg nkaus li lawm. Tiam sis Tub Npis yeej tsis kam qhia Tub Npis niam thiab Tub Npis txiv nkawd li hais tias Tub Npis nws npau suav pom tus hluas nkauj ntawd los tas li. Vim yog tus hluas nkauj ntawd yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj tag kev li. Txhua hmo Tub Npis pw, Tub Npis yeej xav kom Tub Npis ua npau suav pom, ua npau suav mus ntsib tus hluas nkauj ntawd nkaus xwb. Yog li ntawd Tub Npis nws kuj tsis qhia rau nws niam thiab nws txiv nkawd li. Tiam sis nws kuj muab piav piav qhia rau nws ob peb tug phooj ywg uas sib sib swm. Nws kuj tau qhia rau lawv hais tias nws yeej ua ua npau suav pom muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus li. Nws tus hluas nkauj ntawd nkawd yeej sib hlub sib swm, koj yeej tsis qias kuv, kuv yeej tsis qias koj. Yog sib ntsib lawm ces kuv yeej pw nthi koj xub ntiag, koj yeej qawm lias kuv lub me xub ntiag. Nkawd txoj kev hlub nyob hauv nruab dab ntub yeej zoo tshaj plaws li lawm, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav zoo tshaj nkawd txoj kev hlub, thiab nkawd yeej sib nco tshaj plaws li lawm. Ib hmo ntawd nws yeej yuav tsum ua npau suav pom, los yog ua npau suav ntsib nws tus hluas nkauj ntawd ib lwm nkaus xwb. Yeej tsis muaj yuav nrug txog li peb hmo ntawd li. Nkawd yeej sib ntsib tas li, thiab nkawd sib ntsib lawm nkawd yeej sib nco heev li lawm. Nkawd txoj me kev hlub thiab txoj me kev niam txiv yeej sib hlub sib swm tshaj plaws li lawm. Koj yeej nco kuv heev li, kuv yeej nco koj heev li. Tub Npis nws kuj qhia qhia li ntawd rau Tub Npis ob tug phooj ywg tias Tub Npis yeej niaj hmo ua npau suav pom zoo li ntawd no. Yog li ntawd dhau los li ntawd, ces Tub Npis txawm tuaj kawm ntawv nyob rau pem Mees Khu no lawm. Xws li tuaj rau nram Tub Npis lawv lub zos tuaj rau pem Tub Npis lub tsev kawm los yog qhov chaw Tub Npis kawm ntawv ntawd, nws kuj tuaj ib qho deb kawg nkaus li thiab. Caij tsheb cav mus thaj tsam li ntawm ib xuab moos kev ntawd, ces Tub Npis ob tug muam thiab Tub Npis lawv peb leeg kuj tau tuaj kawm ntawv nyob rau pem Mees Khu no lawm. Lawv kawm ntawv li ib lub as thiv, vas xaum vas thiv lawv mam li rov qab mus tsev xwb. Ces Tub Npis tuaj rau pem no lawm, ces Tub Npis kuj ua npau suav sib sib pom Tub Npis tus hluas nkauj ntawd xwb. Tiam sis yog Tub Npis mus txog nram tsev lawm, mas Tub Npis yeej ua npau suav pom tus hluas nkauj ntawd txhua hmo li. Ces nyob nyob muaj ib hmo, hmo ntawd Tub Npis nws tuaj pw kawm ntawv nyob rau pem xeem no lawm. Tub Npis txawm cia li ua npau suav hais tias Tub Npis tus hluas nkauj ntawd cia li los hais rau Tub Npis hais tias, Tub Npis, thaum twg koj mam li los? Koj tsis los tsev tsuag tsuag kuv nco nco koj na, thiab kuv twb hais kuv txiv lawv lawm es lawv twb kam wb sib yuav lawm os, es koj los tsuag tsuag wb yuav sib yuav. Tub Npis tus hluas nkauj txawm hais li ntawd rau Tub Npis, ces Tub Npis hais tias, Kuv twb yuav los sai sai no lawm thiab os. Tej zaum tag kis neeg kis kuv kawm ntawv tag ces kuv rov qab los tsev lawm, ces yuav yuav los wb mam li sib yuav mas. Tub Npis txawm teb li ntawd rau tus hluas nkauj ntawd hauv nruab dab ntub npau suav. Nkawd kuj sib sib tham li ntawd ces Tub Npis kuj tsim lawm thiab. Tub Npis nws kuj rov qab mus xav xav ua cas, cas ho txawv txawv lawm ne, cas hmo no kuv tus hluas nkauj no ho hais txawv txawv lawm, ho tsis tham kev sib hlub sib nco li yav tag dhau los li txhia hmo es wb sib ntsib lawm. Cas hmo no nws hais tias yuav yuav kuv, ho yuav sib yuav no ne? Tub Npis kuj xav xav, Tub Npis kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab. Tub Npis kuj tias, Ob, kav liam, yeej ib txwm niaj hmo npau suav pom tej no tej zaum tsis muaj dab tsi. Tub Npis kuj hais li ntawd xav xav li ntawd tso tseg lawm. Ces tshwm sim los rau hnub tom qab, Tub Npis los kawm ntawv tag ib hnub, ces Tub Npis thiaj nrog rau Tub Npis ob tug muam lawv kuj tau los mus tsev lawm. Tiam sis nyob rau li ob peb hnub ntawd, lub ntuj kuj los nag loj loj kawg nkaus li, ces lawv tus dej Naj Peeb ntawd yeej loj loj daj rhuv li xwb, yog tus dej uas loj kawg nkaus li lawm. Ces nyob rau hmo ntawd Tub Npis tus phooj ywg txawm rov qab tuaj yaum Tub Npis hais tias, Tub Npis, Yog koj khoom ces wb rov qab mus ntaus ntses lawm puag nram nrad. Tag kis peb thiaj li tau noj ua tshais mus ua liaj ua teb. Tub Npis tus phooj ywg kuj rov qab tuaj yaum Tub Npis li ntawd. Ces Tub Npis kuj tias, Ob npawg, ob peb hnub no los los nag thiab, hnub no kuv tiv nag puag pem tsev kawm los txog nram tsev no es zoo li no no thiab kuv tsis tshua xis neej pes tsawg. Es koj khoom no ces yog koj tos tau no ces kuj cia lwm hmo wb mam li mus. Txawm li ntawd ces Tub Npis tus phooj ywg kuj tias, Ob, tsis ua cas mas, yog koj tsis xyeej thiab koj ho tsis tshua xab npais pes tsawg los kav liam, thiab kuv twb npaj tau tag no ces laj laj mus tsev thiab ces twb tuaj txog tim koj no ces yog koj tsis mus no los ces kuv mus ib leeg, kuv mus cuam peb nyuag vag nram qab zog nrad seb, ib leeg xwb ces mus cuam peb vag nrad kuv mam rov qab los. Nkawd kuj sib tham li ntawd ces Tub Npis kuj tias, Li ntawd mas mus ces ob peb hnub no ntuj los los nag dej loj loj thiab, es ua zoo saib os. Nkawd kuj sib tham li ntawd ces Tub Npis tus phooj ywg kuj pais ib leeg lawm hmo ntawd na. Ces nyob rau li hnub tom qab Tub Npis niam thiab Tub Npis txiv nkawd kuj tau hais Tub Npis tias, yog Tub Npis tsis tshua xis neej pes tsawg ces kom Tub Npis nyob tsev zov tsev, es Tub Npis niam thiab Tub Npis ob tug muam nrog tau Tub Npis txiv lawv mus teb ib pliag lawv mam li los. Li ntawd nyob rau hnub ntawd ces Tub Npis niam thiab Tub Npis txiv nrog rau Tub Npis ob tug muam lawv kuj tau mus teb tag li lawm. Tub Npis kuj nyob nyob hnub ntawd pw pw ib tav su ntawd, Tub Npis txawm rov qab nquag rov qab zoo taub hau tuaj lawm. Ces twb lig lig lawm, twb li 3 moos 4 moos ntawd ces Tub Npis txawm los pub qaib pub npua tsuag tsuag tag, txawm los npaj hmo noj tsuag tsuag, ua hmo tsuag tsuag tiav tag nrho. Ces lub sij hawm ntawd mas cov niam cov txiv lawv mus liaj mus teb, ces lawv los tom teb los los lig lig kawg nkaus li. Lub ntuj twb yuav tsaus zuag kiag lawm, cov niam cov txiv lawv mam li los teb los txog mam li los poob tsev. Yog li ntawd Tub Npis niam thiab Tub Npis txiv lawv twb tsaus ntuj zuag lawm, lawv mam li los txog. Ces Tub Npis rau mov tsuag tsuag rau Tub Npis niam thiab Tub Npis txiv nrog rau Tub Npis ob tug muam, lawv txawm noj mov tsuag tsuag tag nrho. Ces Tub Npis txawm hais rau Tub Npis txiv tias, Txiv, hnub no tsis muaj dab tsi noj thiab, nqhis nqaij ntses kawg li. Nej twb los txog tsev lawm ces nej noj hmo tas no lawm nej kav tsij da dej tsuag tsuag, nej pw so es kuv dhia mus yaum tus npawg nrad wb mus khwv ob peb tug nyuag ntses nrad, tag kis peb tau noj ua tshais. Txawm li ntawd rau Tub Npis txiv, Tub Npis txiv tias, Li ntawd mas mus no ces ob hnub no dej loj loj kawg nkaus li lawm, txhob mus tej qhov dej ceev ceev thiab ntaus tej qhov dej teeg me ntsis ua zoo saib na. Nkawd kuj sib sib tham li ntawd, Tub Npis txawm tias, Ua li os txiv. Ces Tub Npis txawm npaj tsuag tsuag ncaj nraim rau tim Tub Npis tus phooj ywg. Ces Tub Npis txawm hais rau Tub Npis tus phooj ywg tias, Npawg Zeb, nag hmo koj mus ntaus ntses zoo li cas xwb? Ob hnub no puas muaj ntses thiab na? Txawm nug li ntawd, ces Tub Npis tus phooj ywg kuj hais tias, Ob, ob hnub no dej kuj huam thiab kuj muaj ntses kawg thiab mas. Nag hmo koj tsis nrog kuv mus ces kuv mus ib leeg xwb ces kuv ntaus ze ze ntawm qab zog ntawd xwb, kuj lab peb tug thiab. Yog koj khoom no wb mus puag nrad tej zaum yuav muaj ntses dua no. Txawm hais li ntawd ces Tub Npis kuj tias, Ob, hmo no kuv twb npaj tau tuaj no, yog koj khoom ces wb mus dua, wb mus ntaus yav puag nrad seb puas muaj ntses. Ces Tub Npis kuj hais li ntawd, ces Tub Npis tus npawg Zeb kuj tias, Ob, hmo no kuv teem tau niag hluas nkauj nyob puag pem qaum zos pem thiab. Nag hmo wb kuj tau sib teem tias hmo no mus saib nws no es, ntshe hmo no tau mus saib nws pob, yuav ua cas mas no ces nyob rau sij hawm ntawd mas cov hluas nkauj hluas nraug lawv kuj tsis tau muaj xov tooj zoo li peb xab mais no, ces lawv sib teem ces lawv sib pom nruab hnub ces lawv yeej hais tias, Koj kam ces ib pliag tuaj nrog koj nyob ua si. Lawv sib teem yog sib teem li ntawd xwb. Ces tsis zoo li xab mais no yog yus tsis mus ces yuav tau hu xov tooj tias, Kuv tsis tuaj, es koj pw. Yog tias lawv sib teem lawm ces tus hluas nkauj ntawd yuav tsum nyob tos kom tau tus hluas nraug ntawd mus xwb xwb li. Yog li ntawd Tub Npis tus phooj ywg nws kuj tau teem tus hluas nkauj li ntawd lawm. Ces Tub Npis tus phooj ywg nws kuj tsis khoom nrog Tub Npis mus lawm. Ces Tub Npis kuj tias tsis ua cas npau npawg, yog hais tias koj twb teem tau koj tus hluas nkauj lawm ces kav tsij mus saib koj tus hluas nkauj, es tuaj tsis tuaj los kuv twb tuaj txog ntawm koj no lawm ces kuv mam li mus ib leeg mus cuam peb vaj puag nrad, kuv mam rov qab los seb puas tau ob peb tug, tag kis kuv txiv peb tau noj tshais mus ua teb xwb os. Nkawd kuj sib tham tso tseg li ntawd, ces Tub Npis txawm mus ib leeg lawm. Tub Npis kuj tau mus ntaus ntaus ntses rau puag nram lawv lub qab zog puag nrad. Ces xyov ua cas thiab Tub Npis txawm tsis nco qab xav tias yuav los tsev li lawm, Tub Npis cia pheej ntaus ntses pheej ntaus ntses nqis hav mus puag nrad li lawm, tsis nco xav tias yuav los tsev, tsis nco xav tias deb deb lawm no ces Tub Npis txawm pheej ntaus ntses nqis hav rau puag nrad li lawm lauj. Ces ntaus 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 ntses mus txog ntua rau puag nram lub pas dej uas tob tob thiab zaum tag, Tub Npis tus phooj ywg lawv mus ntaus ntses pom tus ntses txawv txawv puag nrad. Txog nrad Tub Npis mam ras dheev tias, Au, ua cas kuv twb tuaj deb ua luaj li lawm, tuaj ib leeg xwb cas tuaj deb ua luaj li. Twb tuaj txog no ces no no thiab ces cia kuv rau taws qhov no nte me ntsis no ces kuv rov qab mus tsev ib leeg ces txog no ces rov qab mus tsev. Tub Npis lub siab txawm xav tau li ntawd ces txawm tawm plaws los rau tim lub nyuag ntug dej tim no ces txawm lob tsuag tsuag tau ob peb tug nyuag taws rov qab muab sib ntsaub tsuag tsuag rau lub niag qub cub tawg uas zaum tag los Tub Npis ob tug phooj ywg lawv peb leeg mus ib zaug ntawd. Txawm muab sib ntsaub tshuab tsuag tsuag ces txawm cig plaws, ces txawm xaiv tsuag tsuag ob peb tug nyuag ntses loj zog ntawd coj mus chob loo rau ib tug nyuag pas txawm muaj txhiab zog yuav noj hmo thiab. Ntev taws me ntsis ntawd ces kom sov me ntsis ces yuav rov qab mus tsev no. Ces txawm muab ob peb tug nyuag ntses ntawd los txhiab tsuag tsuag siav kiag, ces txawm yuav noj hmo no, ces txawm nkaum hlo ib rab nyuag diav thiab lub nyuag tais coj mus tsaug tsuag tsuag nram niag ntug dej na yuav los noj hmo no ces txawm ncaj nraim rau nram ntug dej ntag. Ces lub sij hawm ntawd xyov tsis paub xyov yog muaj dab tsi tshwm sim rau Tub Npis li lawm. Ntshe yog txog lub sij hawm tus nkauj zaj los yog tus zaj ntawd yuav los yuav Tub Npis los xyov yog ua li cas. Tub Npis cia li npleem taws, Tub Npis cia li poob rau lub pas dej hauv lawm. Yog li ntawd dhau los ib hmos kaj ntug, ces Tub Npis niam thiab Tub Npis txiv lawv kuj tsis paub dab tsi li thiab. Ces Tub Npis ob tug muam twb ua tau tshais siav tag, lawv tos Tub Npis los noj tshais lawm xwb yuav mus teb no. Ua cas twb tos tos lig lig lawm tsis pom Tub Npis los li. Ces Tub Npis txiv mam hais rau Tub Npis tus niag muam ntxawm hais tias, Koj mus nram Tub Zeb seb, ntshe nag hmo Tub Zeb nkawd mus ntaus ntses los lig lig, ntshe nws los mus pw nram Tub Zeb nrad lawm. Ntshe tsam no tsis tau hnov, mus tsa, mus coj los noj tshais, yog tias tsis tshua xis neej no los rov qab zov tsev peb yuav mus teb. Txawm hais li ntawd rau Tub Npis tus nyuag muam ntxawm. Ces Tub Npis tus nyuag muam ntxawm txawm dhia ceev nrooj mus txog ntua nram Tub Zeb lawv tsev. Ces txawm tias, Zeb, nag hmo Tub Npis neb mus ntaus ntses, tsis pom Tub Npis los tsev, Tub Npis tsis tau sawv los tseem pw los tseem ua tsi cas lig luaj no tsis tau sawv? Txawm hais li ntawd ces Tub Zeb kuj tias, Au, nag hmo kuv mus tham hluas nkauj lawm es kuv tsis khoom no es kuv tsis nrog Tub Zeb mus es Tub Zeb mus ib leeg lawm ne, es twb lig lig no tsis pom Tub Zeb los tsev los? Tub Zeb tseem hais li ntawd thiab ces tus muam ntxawm ntawd kuj poob siab nthav tias, Txhob dag os, txhob dag, twb lig lig no yog tias pw hauv tsev ces qhia kuv mus coj mus tsev peb mus teb os. Hais ntawd ces Tub Zeb tias, Au, kuv hais tiag mas tsis dag, koj sim mus saib hauv tsev mas tsis pom li os. Ntawd ces tus muam ntxawm kuj xav ntshe Zeb dag xwb thiab no ces tus muam ntxawm kuj ncaj nraim nkag kiag rau Zeb lawv tsev mus tsev tsuag tsuag hauv cov txaj, thoob plaws lawv cov txaj no cas tsis pom tiag. Ces tus muam ntxawm kuj poob siab nthav kuj ncaj nraim qab los txog tsev, kuj los qhia tsuag tsuag rau nws txiv tias, Zeb tias nag hmo Zeb mus tham hluas nkauj Zeb tsis nrog Tub Npis mus no es Tub Npis mus ib leeg lawm no a txiv. Txog li ntawd rau tus npis txiv thiab ces tus npis txiv poob siab nthav lauj. Ces mam li mus nrhiav tsuag tsuag hauv tub npis ob peb tug phooj ywg hauv ces tsis pom tub npis mus tshwm thiab lauj. Ces lawv mam li qw zej qw zos mus nrhiav raws dej no lauj. Ces mus nrhiav raws dej mus txog pem nram niag ntug dej na cas pom lub niag pob tawb ntses thiab pom lub niag vas thiab hle sab niag khau pov rau lub ntug cub ntawd tseem pom peb tug niag ntses muab ci daj daj rau ntawd, ho tsis pom tub npis lawm. Ces lawv qhuas ntshe tub npis poob dej no ces lawv yeej nrhiav lub sij hawm ntawd mas yog lub caij, lub niag caij es 9 hlis 10 hlis lub caij ntuj nag ntawd ces dej loj loj tag kev li ces tus dej ntawd ces yeej daj rhuv xwb ces lawv qhuas ntshe tub npis poob dej no ces lawv yeej nrhiav thoob plaws tus dej ntawd lauj, nrhiav raws tus dej ntawd nqis hav seb puas pom tub npis tshwm qhov twg. Lawv nrhiav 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 los tau li ntawm ob peb lub hlis tsis pom tub npis tshwm qhov twg li lauj. Li ntawd tub npis niam thiab tub npis txiv nkawd tau quaj heev li. Nkawd tau nrhiav txog txoj hau kev los tsis pom tub npis tsis ntsib tub npis li. Nkawd tau tu siab thiab quaj tshaj plaws li. Tsis pom qab ua zog twg li lauj. Tub npis niam thiab tub npis txiv nkawd ces yeej tsis noj mov, ua dab tsi los quaj li quaj ces yeej tsis pom qab ua dab tsi li lawm. Li ntawd los tau kiag rau lub hlis ces tej kwv tej tij lawv hais tias, neb tus me tub npis ces ntshe tsis nyob lawm, yog nyob ces lub rau lub hli no lawm ces ntshe peb tsis mus nrhiav nws los yog nws nyob nws muaj txoj sia nyob ces nws yeej los nrhiav peb lawm. Es ua ib siab muab tso plig mog. Txawm hais li ntawd rau tub npis txiv tub npis niam nkawd ces nkawd yeej tsis ntseeg tias nkawd tus tub npis yuav tag txoj sia los yog yuav tsis muaj txoj sia nyob li lawm. Nkawd yeej hais tias nkawd tus me tub yeej tseem nyob, nkawd tus me tub yeej tsis tau tuag, nkawd tus me tub mus ua si qhov twg lawm xwb. Ces nkawd yeej tsis kam tso plig li lauj. Ces tej kwv tej tij nkawd kuj hais rau tub npis niam thiab tub npis txiv nkawd tias, koj ua ib siab es tsis txhob tos tos lawm, es kom kav tsij muab nws tso plig, es ntshe nws mus nyob pem ntuj los ntshe nws yuav tos tos tsam nws tsis tau thawj thiab. Nkawd kuj tham tham kuj hais hais li ntawd rau ces tub npis niam thiab tub npis txiv nkawd kuj ua ib siab tos tos los tau rau lub hlis ces ntshe tej zaum tsis muaj txoj sia nyob lawm tiag tiag, es ntshe ua ib siab muab tso plig. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd lawv muab tub npis tso plig, hnub thib ib lawv mus tos tub npis los mus rau hauv tsev, ces txawm pom kiag ib tug qav loj loj kawg nkaus, thiab yog ib tug qav uas txawv txawv tsis tau pom dua li, los nyob kiag rau pem lub kauj vab uas qhov niag lub niag ncuav lub niag lawv coj los tos lawv coj tso plig ntawd. Tus qav ntawd los nyob ntawd ces lub pob qa ces tib su tib su, lub taub ces tib nyo tib nyo tib nyo tib nyo tib sawv li ntawd ces lawv mus haj yam quaj lauj, mus tib kov tus qav ntawd, tus qav txav txav tom ntej, mus tib kov tus qav txav txav tom ntej, tus qav yeej tsis khiav, tus qav yeej tsis mus qhov twg li. Li ntawd nyob nyob dhau hmo ntawd los ces cia tsis pom tus qav lawm. Tawm los rau hnub thib ob ces txawm pom lawv cov kab npauj npaim coob coob kawg nkaus li, nyob rau ntawm tub npis niam tub npis txiv lawv lub tsev ntawd ces kab npauj npaim li kab npauj npaim xwb lauj. Tiam sis pom kiag ib tug uas loj tshaj plaws, thiab tus ntawd mas txaij txaij ntsuab ntsuab zoo zoo nkauj kwv tw ntev ntev tas zog li. Txawm los tsaws kiag rau pem daim niag khaub hlab es lub niag kauj vab, lub niag tsho uas lawv muab kho rau lub niag kooj xyoob hnav pem ces tus kab npauj npaim txawm los tsaws kiag rau pem lub niag tsho pem ces ob daim tis mas maj mam tib ntxuam tib ntxuam. Lawv cov niam cov txiv lawv mus tib kov tus kab npauj npaim ntawd ces tus kab npauj npaim ntawd ya plaws tom ntej rov qab ya los tsaws nkaus rau qhov qub ntawd. Ua li ntawd xwb yeej tsis khiav li thiab lauj. Ces lawv yeej quaj tag kev nkaus li, thiab yog ib qho uas tshwm sim tau txawv tshaj plaws li. Dhau plaws li ntawd los lawv muab lub niag tso kiag plig tag nrho li ntawd ces tub npis kuj rov qab los ua npau suav rau tub npis txiv hais tias, Txiv, neb tsis txhob nrhiav nrhiav kuv lawm, tsis yog kuv tuag, es kuv muaj kuv lub neej lawm xwb, neb tsis txhob quaj quaj, tsam neb muaj mob tsis muaj leej twg saib xyuas neb os. txawm los npau suav li ntawd rau Tub Npis txiv. Ces Tub Npis txiv hnov lawm Tub Npis txiv haj yam quaj lawm, tsis paub tias sim me neeg no tau tib tug tub es txoj kev cia siab thiab nws lub me neej muab tso tag nrho rau nws tus me tub Npis tib leeg nkaus xwb. Es cas lub ntuj lub teb no niam tsis pom, niam tsis pab, niam tsis nrog pov, es twb tsis muaj txoj hmoo niam nrhiav neeb nrhiav tshuaj es nyuam qhuav tau nws tib tug me tub Npis xwb. Ua cas niam tsis muaj txoj hmoo zoo, es luag tej niam muaj txog ob peb tug tub, es cas luag tej niam tsis mus sau luag tej tub, es nws tib leeg tub xwb es niam los sau kiag nws tus me tub lawm, es nws yuav ua neeg nyob li cas? Thaum nws laus es nws yuav muab nws txoj sia khi rau qhov twg? Nws haj yam quaj heev lauj. Nws niam thiab nws txiv ces quaj kawg kiag nkaus li, tiam sis tsis pom qab yuav hais li cas. Ploj lawm ces ua tsis tau li cas li lawm. Yuav quaj npaum twg los tsis pom nws tus me tub rov qab los. Mus txog lub vaj lub tsev los niam nphob li xuav tsis pom nws tus me tub. Yuav ib txoj hauj lwm qhov twg los niam tsis pom nws tus me tub los pab nws. Nws ces niaj hnub quaj niaj hnub seev nws tus me tub rau txhua txoj me hau kev nrog rau nws niam. Nkawd ces yeej quaj li quaj xwb lauj, tsis pom qab yuav ua nkawd lub neej zoo li cas li lawm. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, txoj no kuj yog ib txoj uas tu siab kawg nkaus li, thiab nws tshwm sim muaj tseeb tiag tiag. Yog li ntawd txoj no kuv kuj muab tham los tso tseg li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg los yog tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj lub dag zog khov kho, ua yam twg kom tau yam ntawd raws li nej lub siab nyiam thiab siab ntshaw. Yog li ntawd peb mam sib ntsib nyob rau zaj txuas mus ntxiv tom ntej no, sawv daws nyob zoo.